Zdravo. Ovo je druga epizoda podcasta Saznaj i razaznaj koji se emituje u okviru IREX-ovog programa medijske pismenosti pod istim nazivom i program se realizuje uz podršku Ambasade Sjedinjenih Američkih Država. Ja sam Stefan Janjić, radim inače kao urednik portala Fake News Tragač koji se bavi detekcijom dezinformacije i kao asistent na Filozofskom fakultetu Univerziteta u Novom Sadu na katedri za medijske studije. I zadovoljstvo mi je da danas razgovaram, kao i prošlog puta, sa Brankom Čečanom, direktorom Centra za istraživačko novinarstvo Srbije. Zdravo, Branko. Zdravo, Stefan. Danas ćemo da se vratimo nekoliko koraka unatrag u istoriju. Kada razmišljamo o istoriji novinarstva, često me plaši ta tema, budući da je toliko ogromna. Delo mi kao jedan okean u koji kada bih uskočio ne bih umeo da se snađem i da otplivam ni par metara, jer je potrebno znati mnogo nekakvih kontekstualnih informacija, potrebno je biti zaljubljen neku istoriju da bi se sve ono što se dešavalo shvatilo na pravi način. Ali evo, ja bih počeo jednom anegdotom koja se tiče moje porodice. Moj deda, njegova kuća na selu, ima zastakljen prvi broj dnevnog lista Politika koji je izašao 1904. godine. I to je taj čuveni broj Politike kao danas, najstarijeg dnevnog lista na Balkanu, na čijoj se naslovnoj strani nalazi jedan esej pod naslovom Zadatak nezavisne štampe. I on se zapravo veoma dugo posmatra kao nekakav manifest onoga što bi novinarstvo trebalo da bude. I mene je stalno zanimalo šta se nalazi iza te naslovne strane, ali budući da ona bila zastakljena, bila je u nekoj formi ikone na tom zidu, nije mi nikad bilo dozvoljeno da zavirim na njene naredne stranice. Tih narednih stranica nije bilo mnogo. Prvo izdanje imalo je samo 4 strane i koštalo je 5 para. Ali onda kasnije, zahvaljujući digitalizaciji, kada je Narodna biblioteka zapravo digitalizovala sve brojeve Politike do Drugog svetskog rata, dobio sam konačno priliku da prelistam taj prvi broj Politike koji je delovao kao zaista jedan kanon, nešto čega se treba držati, jedan uzor profesionalnog novinarstva. I na trećoj strani, dakle nakon feljtona koji su napisali Ribnikari, našla se i vest pod naslovom Ženska nakaza. Ona je vrlo kratka, pa ću sada i pročitati. Kaže, u Maroš Lugošu rodila je ovih dana seljanka Teofila Vekeš žensko dete koje je imalo volovsku glavu, velike uši, a na čelu male izrasli. Ruke nisu imale ni prstiju, već su bile razdeljene kao papci u vola. To je čudovište kršteno i dobilo ime Marija, ali je posle 2 dana umrlo. I ta vest me zaista fascinirala zato što ona danas predstavlja nešto što bi više priličilo zoni sumraka ili trećem oku, ali me je podsjetilo na to da uvek ta priča o novinarskom profesionalizmu ima i svoje naličje i da treba zapravo s nekom kritičkom distancom da se odnosimo čak i prema onome što deluje kao uzor u tom istorijskom kontekstu. I baš bih danas zato volao sa tom da porazgovaram upravo o istoriji novinarstva. To je tema u kojoj se ja ne razumem najbolje, ali smo već nekako razgovarali pripremajući ovaj podcast i znam da imaš mnogo zanimljivih priča, ali me pre svega interesuje kada nalaziš vreme, kako si se uopšte zainteresovao za tu temu i koliko je bilo vremena potrebno da se prikupe sve te informacije. To je neka vrsta celoživotnog učenja. Jeste, celoživotnog učenja, jer ja jako volim istoriju, volim da čitam, a novinar sam i naravno da je istorija novinarstva nešto što me jako zanima i kada jednom pročitaš knjigu, nečiju biografiju ili dobru monografiju u određenom periodu u istoriji novinarstva, ona se referiše na nova imena, na nove medije, na novu literaturu i tako polako vremenom počinješ da skupljaš neku vrstu konteksta i drugačije da vidiš neke događaje ili stvari koje tretiramo kao činjenice u kontekstu raznih stvari koje saznaješ i to utiče na njihovo značenje i menjaš razumevanje toga. Mene je na celu ovu stvar isprovocirala reakcija na društvenim mrežama gde sam upozorio na veliki broj napada na naše kolege u Americi tokom protesta zbog sistemskog rasizma i ubistva Georgea Floyda, jer sam dobio reakciju neku, kako kažem, negativnu reakciju na Amerikance i da neće Amerikanci nikoga da uče novinarstvu.
I jako sam reagovao, jer ja sam sa tim ljudima radio i znam koliko ozbiljno doživljavaju to što rade, znam koliko znaju o svom poslu, znam koliko znaju o profesionalnim standardima i o etici i koliko ih se slepo drže i koliko su spremni da se bore i sa svojim menadžmentom i sa svim što pokušava da ih spreči u njihovom poslu. I zbog toga sam hteo da pričamo malo o tome kakav skok je napravilo američko novinarstvo u svojoj istoriji. Za tu stvar bi trebalo da se vratimo u 1898. godinu, kada se dogodio američko-španski rat. Radi se o tome da je na Kubi, koju su posebno robovlasnici sa juga Amerike dugo pokušavali da nekako kupe ili da organizuju nekakav vojni pohod i da je osvoje od Španije, jer je to bila španska kolonija, je već više ratova izbijalo između kubanskog stanovništva i španskih vlasti i Amerika se umešala u treći rat, ali umešala se tako što je uloga dva njujorška lista, New York Journala i New York Worlda, jednog u vlasništvu Williama Randolpha Hearsta, ludog bogataša i avanturiste sa neverovatno mnogo para, koji je trošio još više para i koji je toliko fascinantan da je po njemu snimljen film Citizen Kane, koji se smatra najboljim filmom u istoriji kinematografije. A drugi je bio u vlasništvu Josepha Pulitzera, za kojeg znamo pre svega po nagradi, Pulitzerovoj nagradi. Međutim, ono što je zanimljivo je da su oni bili dva užasna tabloida koji su se međusobno takmičili u pogledu tiraža i da su zbog toga i po depešama, po telegramima koje su slali, znamo da je to samo zbog međusobnog ličnog animoziteta i takmičenja s jedne strane i fantastično zanimljivog rata za podizanje tiraža s druge strane, činili sve što su mogli da do tog rata zaista i dođe. Jer u isto vreme Sjedinjene države i nisu baš htjela taj rat, bar ne predsjednik koji je pokušao da posreduje između Kubanaca i Španaca da bi sprečio celu stvar. Međutim, imao i političke snage koje su smatrale da Amerika treba da ima ozbiljnu vojsku, da treba da utiče u regionu, da treba da pređe granice svoje teritorije i da formira i mornaricu, jer su ipak okruženi okeanima, i da suprotstave politiku izolacionizma politici uticaja na međunarodnu politiku, zato što su glavnu reč vodile evropske supersile tipa Britanija, Španija i tako dalje, Francuska. Ono što se dogodilo je da su poslali tamo dopisnika koji su slali vrlo senzacionalističke vesti o strašnim zločinima nad kubanskim stanovništvom, o gladnim, pravednim Kubancima, o zlim, surovim Špancima, i ta stvar je išla dotle da kada je ilustrator kojeg je Pulitzer poslao na Kubu da crta, poslao telegram u kojem je napisao, da citiram, ništa se ne događa, neće biti rata, želim da idem kući. Pulitzer mu je odgovorio sa samo 2 rečenice, ti obezbedi ilustracije, ja ću obezbediti rat. Više incidenata je promovisano kao strašne nepravde, međutim do rata nije došlo, ili bar ne do odluke da Sjedinjene države mobilišu vojsku i da krenu u taj rat, sve dok u vazduh nije odleteo USS Maine. To je bila jedna oklopna krstarica koja je bila usidrena u Luci, u Havani. Ona je odletela u vazduh. Za vreme užasnog nevremena došlo do eksplozije i Hearst i Pulitzer su objavili da je španska mornarica digla u vazduh USS Maine paklenom mašinom, tako se bar u Pulitzerovom Worldu je bio naslov da je to učinjeno paklenom mašinom. Čak je objavio i da je španska mornarica isplovila po tom nevremenu i ubijela američke mornare koji su plivali po moru. Sve to nije bilo tačno. Kasnije je napravljeno mnogo istraga o tome kako je došlo do eksplozije. Sama američka mornarica je 74. godine donela izveštaj na osnovu analize svih dokumenta koje su imali, a imali su sva dokumenta, da je najverovatnije došlo do eksplozije unutar broda, ali da je nemoguće dokazati bilo šta od svega toga. A španska mornarica je zaista isplovila da spasava te mornare. Međutim, bilo je kasno. Theodore Roosevelt, kasnije će postati predsjednik Sjedinjenih država, je bio pomoćnik sekretara mornarice i smatrao je da
Amerika treba da bude mnogo snažniji činilac u regionu i inače, i kako se zove, on je čak angažovao ostatke kaubojštine, bukvalno kauboje sa zapada. On je bio čovjek koji je voleo prirodu i družio se s tim ljudima i po 6 meseci provodio, čak i kupio i ranč, pa je terao stoku za Teksas iz Arizone i tako. I on je skupio čak i te Rough Riders, su se zvali, grubi jahači, i dali su mu čin majora i učestvuje i istakao se u tom ratu zaista i svojom inicijativom i hrabrošću, iako je sa dosta skromnosti pošao kao neko ko nije profesionalni vojnik. I ceo rat je trajao 10 nedelja i Amerikanci su napali 4 španske kolonije, pored Kube, koji su kao rezultat tog samo 10-nedeljnog rata dobili na upravu. Dobili su vlasništvo Filipine kompletne, Guam i Puerto Rico. Samo ću pomenuti Guam, jer moram da pomenem Guam. Dok Guam je kao nekoliko ostrva u Pacifiku i američki brod, isto krstarica oklopna, je doplovila do Guama sa 4 broda sa trupama, sa pešadijom, i ispalili su 4 granate na tvrđavu glavnog grada, na što je delegacija zvaničnika španskih doplovila do broda, popela se na američki brod i izvinila se što ne mogu da uzvrate počasnu salvu jer im je nestalo baruta. Kapetan ih je obavestio da su u ratu, pošto niko drugi izgleda nije. I onda su lepo pokupili tih 54 španskih vojnika i oterali ih na Filipine kao zarobljenike, a na ostrvu se zatekao neki američki građanin koji tamo živi. I pošto su svi Amerikanci lepo otišli sa svih 5 brodova, on je rekao da će pripazi na stvari dok ne pošalju nekog da zaista upravlja Guamom. Tako da je Amerika dosta lako došla do svoje buduće politike, ali uz pomoć štampe za koju savremeni istoričari smatraju da nije sama izazvala rat, ali neizostavno se smatra da bez uloge New York Journala i New York Worlda do tog rata ne bi došlo. Jer postojila i druga štampa. Na Srednjem zapadu, recimo, je postojao čovjek koji je zvao Victor Davis i koji je imao nekoliko listova kojima je gađao srednju klasu američku, koji su obrazovani i pristojni umereniji ljudi, i oni su, na primjer, smatrali vrlo opasnim da senzacionalizam dovede do rata i onda su se fokusirali na ekonomske probleme u vezi sa kubanskom krizom. Međutim, i to je doprinelo u stvari ratu, jer je njihova publika vremenom počela da smatra da to treba da se reši, jer to negativno utiče na američku ekonomiju, pa time i na njihove sudbine. I tako su dva čoveka takmičeći se između sebe u zarađivanju novca dosta besprizornim novinarstvom izazvali jedan rat koji je potpuno promenio s jedne strane američku spoljnu politiku, a sa druge strane Španiju doveo. Španija je bila u šoku zbog gubitka tih kolonija. Španija je smatrala da postoji nekakva ravnoteža i nekakav dogovor između supersila tadašnjih u Evropi i ona se povukla u sebe, jako je smanjila slobode unutar Španije, ograničila jako slobodu štampe i medija, desničari su preuzeli parlament i može se reći da se tu ukorenilo nešto što će kasnije biti temelj za procenat stanovništva koji podržava recimo Franka kao fašistu. Jer je tu desnica postala pribežište u nesigurnom svetu za stanovnike Španije. Tako da to je imalo ogroman uticaj i vrlo je zanimljivo da Amerika i da su mediji u Americi, taj rat se dogodio 5 godina pre prvog izdanja Politike, do tog trenutka već bili tako uticajni, tako moćni i tako uticali na politiku Sjedinjenih Država. Dobro, sad kada ovako slušam ovu priču koju si ispričao, zapitam se da li je moguće da danas mediji na sličan način proizvedu neki rat i deluje mi da je to u nekom posrednom, direktnom smislu vrlo teško ostvarljivo, da su možda politički sistemi danas kompleksniji, ali sam možda i ja naivan, ali da postoji način da oni posredno utiču na donošenje političkih odluka, na širenje netrpeljivosti, mržnje i podgrevanje zapravo nekih sukoba na osnovu kojih zarađuju i čitanost, i tiraž, i preglede i tako dalje. Kako tebi deluje? Da li bi takva situacija mogla danas da se reprizire? Da li bismo iz ovoga o čemu si pričao, da li bismo mogli danas nešto da naučimo, ili je to neka priča koja je potpuno ostala zatvorena u istoriji i neponovljiva je u savremenom kontekstu? Mi bi morali nešto da naučimo. Mi smo bili svedoci divljanja medija u Srbiji 90. godina za vreme ratova
u kojima je Srbija na ovaj ili onaj način formalno i neformalno učestvovala. To je bilo jako pogrešno i jako pogubno i bez obzira što smo mi izašli iz tih ratova, mislim da je kulturno nasleđe, pseudoistorija, pseudonacionalizma, pojednostavljenja istorije, koje je užasno opasno, nešto sa čime se mi danas nosimo i možda i ključni, ili svakako jedan od ključnih problema našeg društva sada, tako da mi konkretno nismo mnogo naučili. Pojednostavljenje važi i za Josefa Pulitzera. On je u isto vreme bio i vrlo pozitivan lik na unutrašnjoj političkoj sceni, koji je zaista bio i političar, koji se više puta kandidovao i uspevao da pobedi na izborima za razna mesta, uključujući i Kongres, i zastupao je malog čoveka i radnika pred moćnim velikim kompanijama i političkom elitom. On je svojim novcem osnovao katedru za novinarstvo na Kolumbiji. Mi sad danas znamo da je Columbia School of Journalism najbolja teoretska katedra za novinarstvo na svetu. I ta katedra je ustanovila fond za Pulitzerovu nagradu, ne samo za novinarstvo, nego i za dramu, i za književnost, i za druge stvari. Što su sve jako pozitivne stvari. Tako da to su sve kompleksni ljudi, ne može se suditi o njima samo na osnovu jednog ili drugog postupka, događaja, karakteristike i tako dalje. Mislim da smo mi da mi ne znamo dovoljno istorije, tako da ne učimo iz nje, i jako je, na primer, važno da vidimo gde je došlo američko novinarstvo od takmičenja Hearsta i Pulitzera koje je izazvalo rat. Evo, prošle godine Washington Post je, nakon što se 3 godine sudio sa američkom državom, na kraju dobio izveštaj o analizi rata u Afganistanu. Taj izveštaj je toliko važan i toliko govori o bespotrebnom i gotovo nasumičnom trošenju novca, vojnog napora, ljudi u Afganistanu, u najdužem ratu u kojem Amerika ikada bila od 2001. On traje i danas, traje i još su tamo. I 3 administracije, od toga 2 po 2 mandata, Bush i Barack Obama i danas Trump, su obećale da će da izađu iz tog rata i prepoznale neke greške i rekle da će da ih ispravi, i to se naravno ne događa. U tom izveštaju su zaista neverovatne stvari. Vrhovni vojni zapovednici koji su bili komandanti svih vojnika NATO alijanse u Afganistanu govore da oni nikada nisu znali šta je cilj tog rata i da im niko nikada to nije rekao, i da je jedan od razloga što ne mogu da ga dobiju i to. S druge strane, taj izveštaj govori o tome da je Amerika pokušala da napravi od Afganistana demokratsku zemlju, što nije ništa loše samo po sebi, ali se radi o tome da to nije u prirodi Afganistana i da je to od početka bilo osuđeno na neuspeh i da je korupcija bila takva da su oni stvorili kleptokratsku državu koju više niko ne može da kontroliše, ali koja u isto vreme ne može za sebe da veže ljude koji će biti lojalna policija i lojalna vojska, koji će zaista predstavljati neku silu koja će se suprotstaviti talibanima, tim gospodarima rata, vlasnicima svojih vojski i tako dalje. Amerika je potrošila do sada $1 trilion samo Ministarstvo odbrane u Afganistanu. To je 1000 milijardi dolara. To je neopisiv novac. To je više nego što je Amerika potrošila na celu Evropu, na Maršalov plan posle Drugog svetskog rata kada se odbije inflacija. Taj izveštaj je objavljen zato što je sud u Americi, uprkos protivljenju Ministarstva odbrane, Bele kuće, CIA, svih raznih agencija i institucija američke države, tražio da nikako ne dođe u ruke novinara. Sud je odlučio da je to u javnom interesu i dao im taj izveštaj. I mi smo ga ugledali i građani Amerike su saznali za taj strašni trošak ljudi i svega toga. Mislim, u Afganistanu je skoro 300.000 ljudi poginulo, uglavnom civilu. To je bila reakcija na napad na kule u Njujorku i tako dalje. Ali su novinari Washington Posta u najsvetlijoj tradiciji i priče sa Nixonom i Watergateom odlučili da njihova uloga da iznesu to u javnost. Sad, to što
Sjedinjene Američke Države nisu reagovale na te tekstove i na obelodanjivanje svega toga tako kako bi čovek očekivao, je uporedivo sa objavljivanjem vrlo sličnog izveštaja 71. godine koji je objavio New York Times o Vijetnamskom ratu. Tada je Ministarstvo odbrane dalo analitičarima da analiziraju kompletnu politiku, vojno prisustvo i odluke od 1945. godine do 1969. godine u Vijetnamu. I izveštaj je bio strašan. Jedan od ljudi koji je to radio, potpuno genijalan čovjek, iako je već završio taj izveštaj i već nekoliko godina nije radio za agenciju od koje je to naručeno, na kraju zbog savesti svoje predao taj izveštaj New York Timesu. Posle 3 ili 4 teksta dobili su zabranu daljeg objavljivanja, Ministarstvo pravde im je zabranilo i izašli su na sud. Sudija je odlučio da to mora da se objavi i da oni imaju prava to da objave. I taj trenutak u kojem taj sudija odlučuje o tome je neverovatno važan, zato što je on, citiraću ti šta je čovek napisao u presudi. Napisao je u odsustvu provera koje treba da sprovodi vlada i koje isprovodi u drugim oblastima života naše nacije. Jedini efikasan način obuzdavanja izvršnih politika i moći u oblastima nacionalne odbrane i međunarodnih odnosa mogu da budu prosvećeni građani, kao informisano i kritičko javno mnjenje koje jedino može sada da zaštiti vrednosti demokratske vlasti. Skok od Hrsta i Pulicera koji se glože oko koske i neka Kuba tamo bukne u plamenu, do ovakve odluke sudije Vrhovnog suda, odnosno sudije Vrhovnog suda koji je dobio u zadatak da formuliše njihovu zajedničku odluku, koji tako nešto odlučuje, zbog čega Richard Nixon bude prisiljen da zaustavi rat u Vijetnamu, što nije hteo da uradi. Oni su čak i tužili Daniela Ellsnera, čoveka koji je dao New York Timesu izveštaj. Ministarstvo pravde ga je tužilo i Daniel Ellsner imao sreće što su Nixonovi ljudi, njih dvojica, obili ordinaciju njegovog psihijatra tražići kompromitujuće informacije o njemu, pa je sudija odbacio kompletan slučaj. Ljudi koji su obili tu ordinaciju su ista dva čoveka koji su obili zgradu Watergate, zbog čega Nixon kasnije pao. On je očigledno imao svoje ljude za te stvari. Ali je američko društvo, zahvaljujući novinarima, i došlo do kraja tog tada već užasno nepopularnog rata. U tom izveštaju je stajalo da ta užasna bombardovanja neprekidna Vijetnama ne utiču na volju protivnika da se bori. Na primjer, da je Kennedy i njegova administracija da su učestvovali u svrgavanju i ubistvu predsjednika Južnog Vijetnama. Takve stvari. To su stvari koje su postale nešto što ljudi u Americi očekuju od svojih novinara. Mi to ovdje imamo tek od nedavno, od kako smo osnovali ove istraživačke centre. Sve pre toga su bile zaista dobri pokušaj, ali nikad potpuno profesionalni i kompletni naših starijih kolega, dok nismo naučili od koga? Od Amerikanaca. Amerika je puno stvari, dobrih i loših, ali novinarstvo njeno je zaista nešto što je fantastična vrednost. I zato sam hteo da govorim o tome, jer danas ti ljudi, te naše kolege, tamo po ulicama američkih gradova dobijaju batine, pale im redakcije, napadaju ih i policija i demonstranti, ali njihov posao, i tako oni to shvataju, njihova uloga u društvu da stoje tamo, da dobijaju te metke i te suzavce, dobro, ne bi voleli, ali kad se već dešava, neće ni da odustanu zbog toga. I po tome su oni naše sestre i braća, i ja sam to uvek jako osjećao u tim redakcijama, da je to nešto na što su oni ponosni, da su spremni svašta da urade to odbrane. Sledeći put kad mi neko bude kazao neće mene Amerikanci da uče novinarstvu, ja ću morati da kažem zato što je tamo najviše para ulagano u medije i što se stvorila čak i cela akademska zajednica koja se bavi medijima, od praktičnog novinarstva do teorijskih postavki novinarstva koje su otišle jako daleko i meni otvorile oči u pogledu mog pristupa novinarstvu i odgovor na pitanje zašto se baviš novinarstvom. Zato se tamo se stvorila taj neverovatan fenomen nekih ljudi koji rade u nekim novinama, nekim televizijama, nekim portalima i neprekidno pokušavaju
da drže moćnike odgovornima. I to niko bez znanja i uvida ne sme da kritikuje i da govori da toga nema. Ima ga. Nisu mediji u Americi samo Fox i CNN koji su na različitim polovima političke scene, ali i dalje prilično dobro odvajaju izveštavanje od komentarisanja. I čak i tako pristrasni, daleko su od pristrasnih medija, recimo kod nas. Mislim da treba prvo počistimo svoje dvorište, a njih da pitamo šta ste izvanredno uradili za sve ove godine i šta ste zabrljali, pa da ne zabrljamo gde su oni zabrljali, a da probamo da ponovimo ono dobro što su uradili, oborivši svog predsjednika jedne od dve supersile u tom trenutku na svetu. Sada kada si ovo pričao, zapravo mi se nameće neko pitanje uspostavljanja paralela između prošlosti i budućnosti. Bobby Duff, istraživač Ipsosov koji se bavi nekakvim demografskim procenama, u svojoj knjizi koja još nije prevedena na srpski, ali se nadam da će uskoro biti, zove se The Perils of Perception, bavi se upravo time da kada ljudima, dakle opštoj populaciji, postavite pitanja u vezi sa projekcijama nekim teškim kontroverznim temama, da će njihov odgovor uglavnom biti pesimističan. Naprimjer, ako im postavite pitanje kako se posljednjih decenija kreće broj gladnih u svetu ili broj obolelih od side ili stopa kriminala, oni će reći raste broj gladnih, raste broj obolelih, raste stopa kriminala. I onda danas, pre nego što smo ušli u studio, ti si mi rekao jednu rečenicu koja je onako navela da se zamislim, a i popravila dan. Nadam se da nije bazirana samo na tvom kao ličnom optimizmu, nego na nekakvoj podrobnijem uvidu u situaciju. Rekao si da zapravo uprko svemu onome negativno što se dešava u medijskoj sferi, da novinarstvo ide napred i da je to nekakav trend koji ti uviđaš. Sad, da li je taj zaključak posljedica tvog optimizma ili zaista misliš da sve ono sjajno, izvanredno što se dešava u sferi novinarstva ostavlja u senci sve ove tabloidne momente kojih zapravo novinarstvo treba da se stidi? Znaš šta, u filozofiji jedno od pitanja koja su onako triki i za filozofe je da li filozofija napreduje. Ili mi samo ciklično dolazimo do istih uvida ili istih uglova iz kojih posmetamo stvarno samo što to radimo kompleksnije i detaljnije i tako dalje. I za napredak u filozofiji nesumnjev uzima se nastanak Hegelovog filozofskog sistema. I to zaista ne može da se ospori da je veliki napredak. Ja sam celu ovu priču o skoku od Hrsta i Pulitzera do toga što danas rade Washington Post, New York Times unutar jedne države sa razvojem njenim koji nešto znamo, nešto ne znamo, ispričao zbog toga što se radi o tome da novinarstvo bar, za to mogu da kažem, to mi se čini da razumijem, da dovoljno znam o tome, ono generalno napreduje, neprekidno napreduje i sve je bolje i bolje. Mi danas imamo situaciju da novinarstvo nazaduje generalno kada gledamo, ali bilo je takvih padova puno puta u istoriji. Kada pogledaš čitavu putanju, od kada su nastali prvi mediji do danas, ono zapravo neprekidno biva sve bolje i bolje i neprekidno napreduje. Suočava se sa izazovima. U ovom trenutku izazov je internet i društvene mreže, pored rastućeg populizma i zapravo vrlo neizvesne situacije u pogledu toga kako ovaj svet treba da bude uređen, jer ovo kako je uređeno očigledno ne radi. Novinarstvo nema te dileme. Novinarstvo zna kuda treba da ide. Problem sa novinarstvom je što ne zna kako će kada ne može da se izbori sa internetom, mrežama i ostalim stvarima. Doći će do nekih rješenja, možda i neće, ali je ono dosta dobro pozicionirano da izađe na kraj sa suštinskim dilemom u pogledu toga šta je ono najbolje što može da uradi za građane, da oni mogu da donose svoje odluke u životima i da, kako se zove, da im bude bolje. To je nešto što ne možeš da ukloniš. Ne možeš to da oduzmeš, zato što je u sferi ideja, to je u sferi misli. Na kraju čak da ostanemo samo ti i ja, Stefane, u ovoj sobi, da sedimo i da ti i ja samo znamo šta je dobro novinarstvo i šta ono treba da uradi za građane, ta ideja je živa. Tako da ona se uvek vrati. I čini mi se da to kako su se danas poneli američki mediji je vrlo zanimljivo, zato što
u situaciju koja je izgledala da društvene mreže i ti alternativni mediji, obično na dalekoj desnici, pa ponekad i na levici i tako dalje, da pobeđuju i da teorijama zavere, poluinformacijama i tako dalje, da okupiraju veći deo populacije Amerike i sluđuju ih, a da to ima velike posledice, smo došli do toga da Amerikanci sede, gledaju televiziju, čitaju novine, jer su danas tu one informacije koje su tačne, kojih ima koliko treba i koje su u adekvatnom kontekstu. Neverovatno, gledao sam istraživanja juče, Galupova, američka, dakle, pada informisanje na društvenim mrežama, raste informisanje u tradicionalnim medijima, u ovom trenutku u Americi zbog krize. Jer nema dilema, ako neko ima 600 ljudi da ih pošalja na ulice sada, i to su trenirani ljudi da ti daju proverenu informaciju, to ćeš čak i da ne znaš da je to tako, osetit ćeš da su te informacije takve. A ovamo ćeš da pročitaš nekog tipa koji će da ti napiše da je George Floyd poginuo tako što je njegovo ubistvo inscenirano da bi se ovo uradilo, da bi se naštetilo Americi. Spolja. To je razlika između novinarstva koje servisije, koje pruža uslugu građanima i koje ih obaveštava o nečemu važnom sada, važnom za njih, i neke budale kome je dosadno kod kuće i baš bih hteo da prilagodi stvarnost svojim pomerenim idejama o tome šta je Amerika ili šta bi trebalo da bude. I mislim da je tu jako važna razlika i onih društava u kojima kada se objavi neka važna priča u medijima, ta priča ima i svoj jasan rezultat, ima svoj jasan epilog, pokreću se institucije, novinari su tu razmatraju kao nekakva funkcija pomoćnika tih institucija koje ukazuju na ono što je pogrešno, loše, korumpirano i tako dalje. I znam sad da bih mogao ovim da otvorim jednu ogromnu temu, ali me zanima, pošto živimo u državi u kojoj veliki broj tih sjajnih istraživanja koje se pojavio nema za sada nikakvog jasnog rezultata. Apsolutno institucije ignorišu ono do čega su mediji došli. Da li te to obeshrabruje? Da li kada razmatraš kvalitet nekog novinarskog rada, teksta, istraživanja, da li ga posmatraš kao vrednost za sebe ili uzimaš u obzir i to što taj tekst u ovakvom kontekstu nije uspeo da proizvede nekakav željeni rezultat? Adekvatnih posledica otkrića koja prave novinari objavljuju ima u tako maloj meri da je to mera... Govoriš o Srbiji sada ili globalno? O Srbiji. Da je to mera mog odnosa prema novinarstvu, ja to davno više ne bih radio. Međutim, činjenica je da nije uloga novinara da podižu optužnice i da hapse ljudi i da im sude. To radi država. I to što država to ne radi, nije razlog da i ja sad ne radim svoj posao kako treba da se radi. Ja ću ga raditi zato što tako treba i to je za mene dovoljan razlog. Odavno sam shvatio da sam to ja. Dok me fizički puštaju da to tako radim, tako ću i raditi. Za mene je to više nego dovoljan razlog. To sam ja. Ja ne mogu drugačije. S druge strane, dovoljno sam dugo u poslu, 25 godina, da razumem da je novinarstvo i njegov razvoj je proces. I ako pogledamo kako je skočilo, recimo, istraživačko novinarstvo u Srbiji, mi možemo da budemo vrlo zadovoljni, jer uprkos tome što su ostali mediji u katastrofalnoj situaciji i ne rade svoj posao i disfunkcionalni su i ne samo da ne služe građanima, nego ih isluđuju, zbunjuju, izbezumljuju, plaše, dezinformišu, mi imamo seme zdravog novinarstva i to je jedno od najboljih na svetu. Naše istraživačke organizacije osvajaju najveće svetske i evropske nagrade u tome. A tu nema zezanja. Ako nisi tako dobar, nećeš je dobiti. Tako da ja sam optimista i iz razloga što ja radim sa ljudima koji su mladi i koji ne pitaju ni šta treba, ni koliko treba da se radi i koji jedva čekaju da nauče još nešto novo i da budu još bolji u tome što rade, ja ne mogu da budem pesimista. Isto tako kada pogledam ukupnu, recimo, istoriju, evo da izdvojimo, da pustimo srpsko novinarstvo koje u vrlo čudnim okolnostima se razvija i dosta je distortirano i tako dalje. Uzmimo, recimo, evo, pričali smo o američkom novinarstvu. Američko novinarstvo je iz svih velikih kriza na kraju, na duge staze, izlazilo bolje, jače, pametnije, više se znalo o tome. Greške se nisu ponavljale, postale su prepoznatljive,
počeli su da gube kredibilitet mediji koji ih prave i tako dalje i tako dalje. I ja verujem da će se isto to dogoditi sa novinarstvom uopšte. I bez obzira na izazove, na društvene mreže i na nedostatak financija, naći će se oni ljudi koji ga žele i naći će se oni ljudi koji umeju da daju onima koji ga žele. I to će opstati. U kojoj meri vidjet ćemo, ali ja mislim da će uvek kada dođe kriza i uvek kada dođe frka, ljudi jasno prepoznavati ko ih stvarno informiše, a ko ih umiruje da bi vlasti mirne mogle da rade nešto iza paravana.